Kuvuga ikibageza Bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ryiwanyu ni Feliciano Bankunguka, umukunzi w'imico n'akaranga vy'Uburundi. Muri aka kanya tuvugana murumva ko ndahantu hari integuro, bariko baratamba bategura imico kama y'Uburundi. Mbega aba ni bande? Turi kumwe n'umusore ngaha agira abanza twidondore. Amahoro cyane musore. Yego, wowe izina ryawe ni nde? Ni Ndayizamba Ruberike. Ni Umunyarutana. Niho mvuka, naho nakuriye. Ndi muri club twayise Umutete. Yego, aha turi ni muri club Umutete. Kubera iki mwayise Umutete? Twayise Umutete, ubundi tukitangura twari bake cyane kandi byari bigoye. Ariko buke buke uko twagiye turaduga, twarateye intambwe turashika aho tuba benshi. Turiyumvira ku mazina twoyita, bamwe ati tuyite twigisha mirya yandi, ariko twe twarase kuko twabona ko dufise ahandi hantu dushaka gushikana imico n'akaranga duhereye mu Rutana iwacu. Tuca duhitamwo kwita Umutete. Umutete abatawuzi ni agati k'ishamba. Agati k'ishamba karakora kakaba karekare, ikindi ni umuti. Ni umuti. Ni umuti, yego. Igishishwa cawo, igishishwa c'ako gati bita umutete. Iyo ukweze umugozi waco ntucika. Tuca tucita Umutete kugira ngo twufataje uwo mugozi dushobore gushika ahandi hantu ku yindi hangiro. Dufatanije. None umutete muba muzi ico uvura? Ko muri abantu b'akaranga, mwaratohoje murashika kure murumva ico uvura? Ico twashoboye kumenya cane, twaramenya ati ni umuti. Ko turi batoyi, si twagiye turamenya, ariko turacatohoza. Yego, ni vyiza, ni vyiza, murabandanya mutohoze mumenye n'ico uvura. Urumva navyo nyene n'imico kama y'Uburundi, ni vyiza cane. Hanyuma rero muti hari aho mushaka gushikana imico n'akaranga vy'Uburundi. Mwebwe club y'iwanyu Umutete mugomba gushikana imico n'akaranga hehe? Mu ntumbero y'iwacu, bwa mbere turavye aho duherereye mu Rutana. Mu Rutana ni ahantu umenga nta karanga kakiri, gasa n'akagiye gose, kuko ugiye kuraba no munsi n'ama club menshi zaraguye, baza barabihevye, ubu ntavyo bagikora. Ariko twe ku ntumbero y'iwacu turifuza kurenga abandi aho bagejeje, ngo amagaba barashitse kure, twe turifuza kuharenga twishimikiza akaranga k'iwacu, tugashikana igihugu kure, tukaguma tugendera ku mico n'imigenzo yaranze ba sokuru kera, ku ndero runtu n'ibindi vyinshi bitwerekeza nyene ku karanga, tukaguma nk'abanyakaranga, tugatera imbere nk'abanyakaranga, kuko rino terambere riko rituzanira vyinshi usanga atari heza. Hama tukifuza kuba kano karanga tugakoresha nk'akaranga kadufasha kuba abanyakaranga, ariko kandi kakatubeshaho, kakadutunga, tugakora ibindi bintu mu mbavu y'akaranga. Tuba abanyakaranga, turigisha mu vy'akaranga, tugakora ibindi bintu biduteza imbere. Ubu turaryosha imanza mu bugeni, dot n'izindi zabonetse, abagira anniversaire, certificat canke diplôme, badutumye ko turashika tukabafasha. Yego cane, nabonye n'igihe ku kibuga c'inkino aho Uburundi bari baramutse bahimbaza umunsi mpuzamakungu w'abakozi, mwaratamvye abantu baratangara gose. None mwebwe ubwo buhinga mubukura he, ko mbona mukiri bato cane? Nabonye n'utwana tukiri dutoya. Yego, ntivyizana, biraronderwa. Kandi ino munsi twese duhaye dukura bivanye n'uko abandi bakuze. Turakurira kuri ba sokuru, turavuka tugakuzwa na ba papa. Bivuze ngo ntitwovuga ngo twavutse tubizi, ahubwo twararose baza baratwungura ubumenyi buke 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 buke, turacika kuri ino ntambwe tugezeko. Ariko ubu novuga ko twifashe, ubu turifasha haba mu ntambo cane cane, kuko imvyino ntiturashika kure ngo dukore ivy'iwacu. Yego. None ko mbona harimwo n'utwana duto duto, mwebwe urya mugwi wanyu bwa mbere ngo mwari bake, ubu mungana gute? Ndabona umengo ntimuri bake, igiti kingana gute? Uno munsi turarenga 40. Turarenga 40, hagwiriyemwo abo bana nyene bakiri bato. Kandi nibo bazoshikana umugwi kure, kuko hariho abatera bakura, turabasaza, abo nibo bazodufasha muri kazoza, adufasha guteza imbere uwo mugwi. Yego cyane. Jewe rero Feliciano Bankuka ndabifurije gutera imbere. Mbega ndafise akabazo gatoyi nawe kubaza. None nk'umushikiranganji mu vyajejwe harimwo imico kama y'Uburundi yoshiraho ngaha mu mugwi wanyu mwo musaba iki? Ubwa mbere turacari bato. Yego. Kandi nubwo tutaba turi abahinga cyane, ariko turashoboye. Kuko ubwanje ndiyemera kuko ndashoboye, ndafise ivyo nshoboye. Icya mbere, turakenye, twebwe irakenye rwose, ku buryo n'ivyo tuzi tutaronka aho tuvyerekanira. Duherera muri mariage, tugataha uko nyene, bikaba biheze. Uca usanga abavyeyi nabo nibo baguma barekura abana baza barabutse nyene, baca bagenda. Ica mbere, turakeneye abadufata mu mugongo bakadushigikira, kuko uno munsi twebwe rimwe abo bana nyene nta muntu n'umwe abafashe mu mugongo. Icya mbere, turakeneye abadufasha mu mugongo n'abadushigikira. Ikindi ni n'inyigisho, kuko uno munsi mu vy'akaranga natwe si ibintu vyinshi tutazi. Tuba dukeneye abaza bakatwigisha, bakadufasha kugira ngo nyene tubandanye tumenya vyinshi, dukore no mu karanga, ni nk'ivyo. Ego, murakoze cyane. Rero nkaba ndabashimiye. No hanyuma ndibaza nitwabakenera mu kiganiro Nyibutsa Akaranga muzotwitaba. Yego, karibu n'iwacu, ni n'iwanyu. Natwe turakunda baza kutugendera, kandi ati natura n'abakeneye. N'uwundi munsi karibu, ni ngaha dutegura muri sosi kuwa gatatu no kuwa Mungu saa 9, mu gihe abanyeshuri bari kw'ishuri, kuwa Mungu honyene saa 9. Ni ayo masaha muzokwama mudusanga ngaha kuri Centre Jeune Rutana, impande ya province. Bashitse muzoca muhadusanga. Ego me, murakoze cyane. Rero nkaba ndabashimiye, mugire ibikorwa byiza. Namwe muhezagirwe. Reka nurabaze, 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 reka nurabaze.